þetta er erfitt. Ég hata erfiða daga. Hei, hvað var þú letið strump? Það átti að hjálpa mér og fílustrumpið að taka upp umskiru bóndastrumps. Hvað er að kraftastrumpur? Ég hata letistrump. Ég hef að marga klukkutíma að fylla þessar einu hjólburur að strumpa berjum. Það lítur að veitir betur aðferð til að safna mat. Það lítur að veitir fljótari leið. Auðveldari leið. Já, ég vildi bara við vissum hver væri. Betri leið, fljótari leið, auðveldari leið. Félagastrumpar, ég hef smíðað nýja vel til að hjálpa okkur út á ögrunum. Ég kalla hana strumpulegu tísluvelina. Hvernig strumpar hún smíða strumpur? Ég skal sýna ykkur að þessu strumpur. Gamli strumpur átti garð, ía, ía, strump, og á þessum garði áttar hamingja sanna. Sérðu þessu strumpur? Hún getur tínt hvað sem er. Grænmyndi, strumpabér. Ég verð að viðurkenna að hún er strumpuð smíðastrumpur. Og hún kemur með allt beint heim á húsinu til að elda. Smíðastrumpur, ég held að vel í þið verði mjög vinsæl. Áfram nú, áfram með þetta, áfram með þetta. Áfram strippa, vel í kemur fljótlega aftur með nýjan farm. Ég er að puða, matastrumpur, ég er að því. Áfram, kratastrumpur, áfram, áfram. Ég strump eins rætt og ég get, matastrumpur. Ég hata strump eins rætt og ég get. Ó, nei. Hún er komin. Halló, þarninni. Er allt í lagi með tengsluverina? Einum að mikið, smíðastrumpur. Ég hata vélar. Smíðastrumpur, strumpan er að reyna að sofa. Fyrir geða þessu strumpur, ég skal reyna að fara hljóðlega. Gerðu það. Fyrir geða þessu strumpur. Þakka þig fyrir, strumpur. Félaga strumpar. Ég ætla nú að afhjúpa nýjustu og flottlistu uppfinningu mína. Þetta er strumpalegt. Þetta er strumpalegast. Þetta er það strumpalegast. Þetta er undurstrumplegt. Þetta er... Hvað er það? Þetta er strumpvirk matvinnslu vélasamstæða. Auðvita, þetta er strumpvirk matvinnslu vélasamstæða. Hvað haldið þið að hafa verið? Ég vissi það strax. Ég sagði við sjálfa mig. Gafna strumpur, þetta er... Get ég að því gert þótt þessi fljótur að átta mig? Fylgist nú með allir strumpar! Smíðastrumpur, aldrei á ævinni hef ég séð neitt þessu líkt. Þakka þér, æsistrumpur. Við þurfum aldrei að vinna fyrir mat okkar aftur. Nei! Ó, þessar ganga aldrei, aldrei. Hei, ég kom á strumpur. Hvað er að þessu kökum? Sveint að spara það bílir í botni. Ég er hættur að liturinn á hjóknum hafa enga megin átt við mitt einstaklega strumpaða litara. Ég er að betra einhverju fallegu fjólubláu. Matastrumpur, hvað er að matnið þínum? Ég get ekki ákveðið hvað ég að borða. Þú ættir ekki að sóa hana svona. Af hverju, það er nóg að mat til. En það er ekki að... Hjálp, einhver strumpur, hjálp! Hjálp, hjálp! Einhver strumpur, gera! Ég skal bjarga þér ekki að... Þetta er fyndin vel. Hvað gengur á hérna? Hjálp! Já, hérna, er allir heilur á húfi?
Öðvitað allir heilir. Svo er mér fyrir að þakka. Það er gott að ég hélt haus á meðan þið fóruð á taugum. Það er það sem Æsastrippi líka best við mig. Hann segir alltaf að ég sé... Fættur leiðtogi. Sjáu þeirra mat sem hefur verið sóað. Vertu ekki svona mikill fýlupúki, smíðastrippur. Við eigum nóga mat. Þetta var fyndið. Já, svo sannlega. Ég gleym aldrei svipnum á gamla strippi. Lítli strippandi mínu virðist hafa tekið upp slæma siði. Er ekkert fleira til að taka upp, bátastrippur? Það er allt búið, smíðastrippur, og ég er hræddur að ekki verða neitt nýbúð að vaxa fyrir þetta nokkra mánuði. Þessi vel þín er aldeilis duglega tína. Nokkra mánuði? Ég verða aðtöfu strippabar í enginn. Hamingja sanna, enginn strippabar eftir heldur. Bátastrippur, bátastrippur! Það er bátastrippur, hve mikið mat hefur eftir? Ha? Hefur þið alls ekkert geimt? Nei, ég á vona næstu sending á hverju stundu. Geymdu hvað sem þú getur. Við erum að vera matalausir. Ó, nei. Ofbleikt. Ó, jemi, þetta gengur ekki heldur. Hjekamastrubur, er þetta allir matur sem átt eftir? Í augnablikinu, en ég er búin að panta meir í grænu. Geymdu allt sem þú getur. Við erum að vera matalausir. Ruglið í honum. Ég fara að skellilhægi ef fengi ekki rukkur af því. Kylfur upp! Ég hef hann! Hvað eru þau eiginlega að gera? Þetta er ný leikur sem ég var að strippa, smíðastrippur. Fóðurbolti, viltu leika? Fóðurbolti? Eruð þau gengur á strippanum? Við megum ekki sóa mat á þennan hátt. Komdu þau frá, smíðastrippur? Við erum að reyna að leika. Að þið verða að hætta, við erum að þið matalausir. En það er nóg til að mat. Vertu ekki stráð ekki fyrir smíðastrippur? Hef ég ekki að verða að verða að verða? Ég hata fóður. Já, þetta er þetta næja. Æsastrippur! Já, hvað er það, smíðastrippur? Þú verður að tala við hinn, æsastrippur. Þeir hlust ekki á mig. Við erum að þið matalausir. Hvaðu matur nú strumpvirkum matvissu samstæðunni þinni? Honum eru allir verið sóað. Strumpabenn er öll búinn. Birðagreyslan er tóm og bóndastrumpur segir ekki komin í uppskeru fyrir þetta nokkra mánuði. Ég er viss um að þú ert að gera þeir rell út af engu smíðastrumpur. Leifðu mér nú að sinna mínu störfum. En æsastrumpur, ég... Ekki núna. Talaðu við mér sinna smíðastrumpur. Alveg á réttum tíma. Ha? Hei, hvað er í maturinn mín? Hei, hvar eru eggin mín? Hei, matavælun að koma! Hei, matavælun að fara! Bíttu, strippabjörni mín! Hei, hvert er þetta að fara? Strippað aftur hingað? Þú gleymdir að koma með mat handa mér. Ég er ban hungraður. Hvað erum að vera? Ég hef ekkert fengið í dag. Ekki ég heldur. Hvað gerðist? Komdu með mér, klaufastrippi, ég veit hvað við gerum. Vá, gamla strippur, kannski smíðastrippur hafa haft rétt fyrir sér. Kannski eru ekki matur eftir. Nei, hann er bara að saka sem því strumpvirka hvað hún nú heitir velin strumpar ekki rétt. Hann þarf að fá laganda völund eins og mittilega lagana. Jæja, sjáum nú til. Þetta virðist ekki vera rétt. Kannski vatnum að býja það til smíðastrippi kemur. Ekki vera svona vitlaus, klaufastrippur. Ég veit nákvæmlega hvað ég er að gera. Við ættum að strippa okkur út, klaufastrippur. Klaufastrippur, ég er hissa á þér. Viltu ekki heyra mitt álitað hvað við ættum að gera? Já, auðvitað, klaufastrippur. Hvað finnst þér ættum að gera? Mér finnst við ættum að strumpa út hérðan. Gamlastrumpur, svo það varst þú sem eyðilegði strumpvirkum atvinnsu samstæðuna mína. Nei, ég var bara einnig að gera við hana. Eitt strumpabir! Er það allt sem eftir er? Hvernig geta 100 strumpa lifað af því? Við getum skipti. Kannski einhver ætti að geyma það bara svona til öryggis.
ég skal gera það. Ég strumpa það fyrst. Nei, það var ég. Ó, nei. Hún er að springa. Vélin mín. Hlaupi, strumpa, hlaupi. Öll vinna mín fyrir bí. Kannski geti ég hjálpað. Æsa strumpur, en hvað getur þú gert? Kopi strumpa til bíðir. Æsa strumpur, hvers vegna sagður mér ekki og ætti þennan mat? Þetta geti henst okkur í margar vikur. Ég vildi að hinni lærði sína leksíu smíðastrumpur og ég vonaði hafi lært að þessu. Já, æsa strumpur! Og næst þegar smíðastrumpur smíða svona flotta vel, notið hana vitulega. Já, æsa strumpur! Jæja þá, strumpandi minnir, þá skulum við snæða. Nei!